King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu, pamanisi itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yayawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan, ampong keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu, ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu sa pu isakwil, Indu ku, king bista't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan, pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kaduang aldo. Talakad tamu. Metung karing bage a ipanabili na kekatamu ning kasantu-santusan a Birhen, ya pin ing pamanalangin. Iti ing paralan a binie na ning Dios karing tau, ba rang apakirasan ing lugud at grasya na. Manyawad kayu at mirinan kayu. King kaministilan tamu, king kaguluan at king sablang kasakitan niting bie, atyu kekatamu ing masikan a paralan, ya pin ing pamanalangin. I San Lorenzo Justiniano ngana, ing pamanalangin ya ing matalik makaragdag ampong makakalat king kabanalan. Ya ing makamate king miyaliwang mangarawak a bisyu. Ya ing makapatawad king kasalanan at makalako king sablang dungis. Ya naman ing kamasmas ding tau, ing indu ning pakalulu, ing matibe nang kuta ning kalinisan, ing tuntunan ning katuliran, ing salamin ning ganaka, ing panagaulan ning kabanalan, ing sulu ning kabiasnan, ing tula na ning pusu, ing tura da ring malungkut, ing sibul ning kabitasan, ing kapamisanan karatunan, ing ligaya da ring banal, ing makapabating kareng demonyos, ing pasbul na ning banua, at makapalablab king sinta. Nanu pang sukat sabian ban ipanabilin ing pamanalangin? Kaniting gingkas na niting maragul a santo, manalangin tamu nganang Bernardita, manalangin ta ngan pin. King pamanalangin, malyari tang maging santo, at nung e ta manalangin, ing sabla mabating kekatamu. Ing bisang maging deboto nang Maria, magtantu yang manalangin aldo-aldo. Itamu ngan, mangaku ta ngeni arapan ning Dios a manakit kekatamu, ampon king kasantu-santusan a Indu na, king manalangin at king lalung kalausan a lub, ing makalunus nang kabilian ning yatu, aduan na ing panalangin tamu. Aduan ning Santa Iglesiang e ra tutuknangan ding salang na, kaministilan na naman ing Ibpa da ring sablang bininyagan, ya pin ing Papa, at kaministilan na naman ning kekatang kaynan at kalukan. King saguling penandit ngeni, tahimik tamu, pigunaman ing mebasa, aduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting nobena. Lukluk tamu pu. Salese. Pangalabas ning peparuminggu ibat king pamipakit ning Birhen, ing anak a Bernardita minawad yang kapaintulutan kanitang maganakang indu na, ba yang mibalik ketang kuweba. Minta ne pin tinuru karin king kaugtuan ning aldo, kayabe ne ning kapatad na ampong aliwang anak a kalupa ra. Detang anak a miyabe-yabe, linub la pang dinalan ketang pisamban. Menalangin la sinaguli at king panlako ra, migdala lang danum bendita. Migmula no ping linakad anggang miras la ketang karinan a pagnasan da. Ing aldo masala yang bina. Manalangin tamu nganang Bernardita. At talanan la ring kekatang kwintas. Mekabulad, bigla yang minalis a lupa, mesala itang panimanman na. Atangalan ne itang binang masayang senyora, ampon katimtiman, detang bitis na makatuklu la kanitang batu. Lawen ye, nganang mengamanung Bernardita, nyo, lawen ye. Dapot ay detang kalupa nang anak, numanu la mang lumingus manimanman, e ra titilipan itang e mu nanung leguan, at e makatingasngas kang Bernardita. Kinua na nita itang danum a benditang dadala na karetang larawan a akakit na at ngana, Nung tinubud na ko ning Dios inya dinatang ko keti, lumapit ko kanaku. Kanitang amanu, ing Birhen tiniman ya't layun dinuku, saka ya linakad angga king miras ya ketang libis nitang batu. Nung tinubud na ko ning Dios, lumapit kayu, nganang minulit Bernardita. At saka ya siniklod, antimong mengayungkung mengalambut, ketang pamanangal na kanitang makapagmulalang leguan. Sinulung yang sindu na itang pangadi nang rosaryo, at ing Birhen, antimo waring pakatingiran itang panalangin. Kikimut na la naman detang kwintas nang tatalnan. Pangayari ning rosaryo, bigla yang mewala itang larawan. Siklaud tamu. O kalinis-linisan a Birhen, laus ke pu lub, laus pu keng lub ku ing pamagnasa kung tupad king matibe kung kapangakuan a manalangin ku aldo-aldo o pangadyan ke kaya ing Santo Rosario, dapot ing kalukuan ku't kainan tutung maragul at makapanganib, nung e mu ku pu saupan. Pitatakutan ku king nung e mu ku ampunan, mayalang kabaldugan ing kapangakuan ku. Pakiabut mu sa pu kaku ing grasyang e mu ing aparangalan da ka kaniting masampat a dapat, nune pa naman ing nabangnan ku ing banding pamagkasipag king pamanalangin, uli ning sinta mu king kasantu-santusan a pusu nang Jesus, at banting upayang apakirasan ku ing iting lugud, pangadyan ku keka dening makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu, panalangin aldo-aldo, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria. King kapilan pa man e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menikapu king pakalulu mu. Asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes. At ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Litanyas king kalinis-linisan a pangagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarili ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis at a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datnat kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding herehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Talakad tamu. Kaduang panalangin king kaduang aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdatila ka pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaganang danum ning mala grasya, barang patdan ing kawa ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, bayang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sira ya pu ing kekatamung big fan, anya pin mamepe na kayu pa mu ngeni, palawe ke bukas. Pota mipatanan kayu, e ta ipapasindi. Magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Yabe tala ing kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang di Anaceta Gomez, Rayan Rivera, Rosan Gomez, Renante Gomez, RJ Rivera, Arabella Rivera, Sosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Sai Garcia, Angelica Joy Belgica, Giancarlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Lalian family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Yanko Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Seni Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark, Michelle, Laila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Lusung, Noel Lusung, Nomer Lusung, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Baby Lynn Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCF Ari Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capile, Layug and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, Jun Carlo Joseco and family, Rose Amari Pineda and family, family Duga Pineda, Alan Pineda, Alvin Pineda, Arnel Pineda, Ray Dag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Saka Dailan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Miss Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Aleli Cura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Aya Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Milet Ocampo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Pariasi Tarbunal and family, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Lu T. Palyasigi, Eden Marie Lascano, Engineer Raul Canlas and family, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Johnny, Josie and Therese Silo, Vicenta and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucut, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres for the 30 years wedding anniversary, Gelogo family, Mr. and Miss Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana, Diane, Barbara and John Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gosum and family, Rowena Soto Dimgak and family, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Canbronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Adrian Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Hermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Dong and Tin Capili and family, Alvin and Edwin Capili and family, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and Join Maranya, Carmina, Raymark Angeles. Makanyan mu naman, yabe tang panalangin tamu ning special intentions di Estrabilio Santos and family, Cesareo and Pamintuan and family, Ira Rivera, Erica Simon David, Sainin Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quizon, Bernadette Lonen Herrera, Joseph Jerome M. Supan for good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Terado, Arnel Terado, Adrian David and family, Rochelle Joy Manalastas, Ronald Simon for successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Earl John Capati, Eric John Capati, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Jim Patrick, Katrina and Zion Ong, Abelar and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, China Yandang Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasig and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jed Rayleigh Lopena, Nicasio Lusung and family, Maria Rita Teresita Hinco, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, I and Lisel Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anne Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Niri G. Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Herminia Trinidad, Melon Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Ann Lugtu and family, Maria Angela L. Angeles, Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Yuan Inigo Emmanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites, Eric, Lay Brian Rivera and family, Melo Campo, Jessie Nina Narvaez and family, June, Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Las Kenzo Bautista, U.S. Gabriel Samonte, Gloria Carreon, Mrs. Babylin Maglaki, China Yandang Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Paolo Arroyo, Richard Samuela and family, Karen Fernandez and family, Yim Bernarte and family, Gigi David and family, Bernadette Lou S. Cortez, Joseph Jerome M. Supan, Grace Ann Laksamana and family for safe travel. Manalangin tamu mu naman para king malaguang kapaldanan di Mr. Odilius M. Escoto, Mrs. Lourdes T. Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston A. Chan, Danilo Batak, Saint Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius Pan, John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Federico C. Sabado, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Meredith Cruz Soail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De La Cruz, Reynaldo M. Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Hidalgo, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Loli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Refesina Galang, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Pavalio and family. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Febrero, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes Owan, YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susan Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala king kekatang panalangin donors tamu para king 2025 fiesta, Lourdes II, Roger Roseo and family, Eloisa Peñaranda, Susan Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Corol de Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonila Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario Juan, Danilo and Safina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Annalie David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apung Susa Palyasigi and family, Elena Capati, Sally Capili, Briggs and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Corol de Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan de Guzman and family, Rovi Vitug, February Tumag, Lourdes 12. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evenco, Cirilio Cuenco, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Tonet Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorata Fernandez C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus and Corazon Palyasigi, Marcian and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Onavis Wing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miclat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliano Yalung, Ricardo Sr. Fesinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Rudy A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Gintu, June Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores Pineda, Pedro Liangco, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marie Crency Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Sabilita Castro Rivera, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aleño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbar, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo J. Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescenciana Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erma, Marcial Calma, Cornelio D. Mendoza, Benjamin Bulawan, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Doroteo Tuason, Hernando Sibal, Hana Ocampo, Ernesto Go, Belen Sigua, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Abel Y. Resido, Purita Y. Resido, Hipolito Yamat, Ramon Yamat, Marvin Dimgak, Rogelio, Raymundo, Mateo Concio Soto, Matividad Dimgak, Manuel Dimgak, Maria Soto, Antonio Rosales, Carmelito Sakay, Gertrudes Serrano, Danilo Cabaog, Purificacion Buan, Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesaria Lung, Belia Tuki, Leonardo Naring Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Venancio Soan, Felicidad Soan, Lorenzo Soan, Serafina and Elisa Carreon, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Angela Telia Reyes, Narcisa Sakay, Cornelio Sakay, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Senior, Sosima Yalong, Remedios Yalong, Anacleta Capili, Ben Ben, Cesar Gelogo, Angela Ginto, Abelardo Maria Francisco, Reynaldo and Enuli, Teofila Mercado, Epoleto Mercado, Eden Mercado, Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Honorio Rivera Pineda, Thanksgiving of Nico and Ivy Montenegro and family. Thanksgiving of Beth Manatiga and family. Special intentions of Lopena family, Felix Sangre, Francisco Sarmiento. Quick recovery of Eufrosinia Galang. Para karing kapatad tang meangu na bie, manalangin tamu nang anggang kapayapan di Salvador, Enrique, Jesse, and David. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a bengi pu kekongan. Anting balayan ning Dios, mitipun tamu ban pagmasusyan at iyampang taya iting Santa Misa, a inutus ning Ginu tamung daptan tamu bilang kapigaganakan kaya. Kekatamung susundu ing kekatamung pamagsadya para king kafiestan ning Nuan a Birhen ning Lourdes. At kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kafiestan nang San Blas, metung a obispo at martir. I San Blas, iya pu ing patulunan at iyang aduananan panalangin at kasaupan para karing ating kapadamdaman king batal o king akmulan. Aduan tamu ing panalangin nang San Blas para king balang metung kekatamu. At ngeni, kapatad, bilang pamagsadya king mapilan a penandit, ganakan tala pamu, sisian tala ring kekatang meging kasalanan, at aduan tamu ing pakalulu ning Apung Ginu. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning kekang balayan, a manigapu keka, lalam nang pamamilatan ning nuan a martir San Blas. Akamtan mi sana ing kapayapan mu king kekaban ning bie mi keti king yatu, at ing kasaupan mu king bie alang angga karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kailangan ku pang manggit aliwa? Ala na kung panaun para salesen ku pa ing tungkul kang Gideon, Barak, Samson, Jefte, David, Samuel, at ding propeta. Deti tau la ngang pawang linaban karing kayarian king kapamilatan ning kasalpantayanan at migwagi la. Depatan da ing matulid at tinggap da ing pengaku ning Dios. Akabat do asbuk deng leon, apat da ra ing mangaragul a silab, at mengaligtas la king pataram king oras ning pamakilaban. Tau lang mangaina, dapot tinanggap sikanan. Meging masikan la king arapan ning labanan, at simbut da la at apaurung ding kawal da ring dayuan. King kapamilatan ning kasalpantayanan da king Dios, ding babai tinggap da lang miyuman ding karelang mete, kaybat dang mipasublian mebie. Ding aliwa, tinggian da ing ibulus da la, inya mengamate la king katalampasanan, a tinggap da ban kanita mipasublian lang mie king lalung mayan a pamibiebie. Ding mapilan, meyalipustal at melatiku, ding aliwa naman, ginapus da la at sinukul. Mengabasibas lang batu, atin lang legaring mangapitna, atin lang pemate king tabak. Luyun-luyun lang pakasulud balat tupa o balat kambing, kalulu la, paglupigan da la't alipustan. E ya karapat-dapat para karela ing yatu. Luyun-luyun la karing disyerto at kabundukan, menuknangan la karing lukib at kulkul king gabun. Deti bista man masalang meyakit ing karelang pamanyalpantaya king Dios, makanyan man, e re kimtan itang pengaku na ning Dios. Anti na ning ing Dios, atin yang lalung mayap a kapagnasan para kekatamu. Ing kapagnasan na, yapin ing e la maryaring miras king ganap a tula, nune mu kambe tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya karetang ating takut keka. Ding sabla, balu ra ing kekang ganaka, a kekang pagkalub karetang manalig keka. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, ban milaut la king intriga ra, tatayran mu la king ligtas a karinan, king e ra dasnan ding taung mapanyira. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Purian ye ing Ginu, uli ning lugud nang e kukupas. Makapagmulala ing depat na kanaku, inyang balamu siudad kibkub da ku. Pusnan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. King kakung takut, ngakung mipakulisak, milaut ku king kekang panimanman, makanyan man kekang dimdam ing kakung kadalungan, inya keka manyawad kung kasaupan. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing Ginu, ikong sablang pinili na, ding tapat keya, ingatan na la, dapot detang mapagpalalu, igit na lang parusan. Bustan yung saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king kangatba ning dagat-dagatan king teritoryo ning Gerasa. Kakuldas nang Jesus king bangka, seganan ne ning metung lalaking ibat king sementeryu. Alipnan de ring marok a espiritu ing lalaking iti, at karing lukib a pipangutkutan mete karin ya manuknangan. E re agapus malambat agyang karing tanikala pa. Maralas deng dirinan pango king bitis at gagapus de gamat karing tanikala. Dapot pamatluran na la ring tanikala at pamaklian na la ring pango. Alang taung makayagwanta keya. Aldo't bengi kukulisak ya busal ding pansyun at karing bunduk, at panyugatan na karing batu ing keyang sarili. Marayu ya pa i Jesus, abatyawan na ne. Pupulai yang linapit at siniklaud king arapan na. Kukulisak yang masikan, ngana, "Jesus, anak nang David a kakatas-katasan, bakit pakialaman mu ku? Pakisabi ku keka, e mu ku pasakitan alang-alang king Dios." Sinabi ne iti uling inutus nang Jesus keya, "Espiritung marawak, lual ka king taung yan." Kitnan neng Jesus, "Nanu ka lagyu?" Mekibat ya, "Ing lagyu ku Batalyun, pablasang dakal kami." Maigpit nang pekisabi kang Jesus ing e na la sana palakwan king lugal a ita. Ating dakal a babing manyibsiban dikut king libis ning bunduk. Migpakalunus la kang Jesus ding marok a espiritu, ngara, "Papuntan mu kami karing babi, ba keng lungub karela." At tilutan nong Jesus. Linwal la king tau ding marok a espiritu at linub la karing babi. Ding babi, atin sigurung 2,000 karakal, linusub lang milai papunta king bangin, mengabaldug la ngan king dagat-dagatan at mengalumud la. Memulai lang meko ring magbante karing babi at pemalita ra iti king balen at karing baryu. Nya minta la karin ding tau ban lawan da nung nanu pin ing milyari. Inyang miras la kang Jesus, ikit de ing lalaking nalipnan da ring e mabilang-bilang a demonyu. Makalukluk ya, makabaru ne't masalese pamisip. Mengatakutan la. Belita ra karela ring mekasaksi kaniti ing milyari king inelepnan ding demonyu at ing kararasan da ring babi. Inya pekisabi rang mayap kang Jesus, ing lakwan na no sana. Inyang sasake ne Jesus king bangka, pekisabi ning inalipnan da ring demonyu ing tuki ne sana. Dapot e ne tilutan Jesus, nune sinabi na, "Muli na ka, sabian mu karing kekang pamilya nung nu anting gewa na keka ning Ginu at nung makananu yang melunus keka." Meko ya ing tau at pemalita na Decapolis ing sablang depat nang Jesus keya. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam king belita na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibay, mayap a bengi pu kekongan. Paki-greet tala pa pu ring kasiping tamu. Good evening. Masaya na ko man po. Igi nga, kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan taya ing kekatang Ginung Dios. Apansinan ku pu, atin kekatamung Katoliko, mekad siguru dakal kekatamu, na potang sisimba la, o balamu ala lang kabie-bie. Ligaya king Dios. Deng aliwa. O kaya mamaglalawe la mu king makapadurut. Balamu ala lang kaliga-ligaya king bie. Ing Ginu manatili ya kekayu at keka anti murin. Balamu e de buring idake ing Apung Ginu. Ing amanu ning Ginu, salamat king Dios. Mu king e la makibat. Atin ko pung balung makanyan. Anya siguru i Papa Francisco nganang sinabi, "There are Christians whose lives seem like Lent without Easter." Ating Kristiano kanu, king karelang pamibie-bie, mengari lang Kuaresma, ala lang panaun ning pamanyubling mie. In other words, mabie la, pero ala lang kabie-bie. Ing pung liturhiya, ing panagkat na kekatamu, participate actively in our celebration of the Mass. Actively. The word is active. In other words, buhay na buhay. Amen. Pwede yu pung pakilawe deng kasiping yu. Pakitagkil yu la. Kalbitan yu la. Malambut la pa po? Mapali-pali la pa? Yes? O, buri nang sabian, mabie ta pa. Amen. O, ngeni, arapan yu pung pasibayu, sabian yu karela, "Kapatid, mabuhay ka." Mabuhay. Keng pung English, ing gagamitan o potang translate de, "Long live," ngana. Pero nung lawen me, literally, it means kumabie ka. Kumabie ka. Mabuhay, from the word buhay or bie. Buhay. O ini pu ing binalik ning Ginu tang Jesucristo kaniting lalaki, kaniting tau king ebanghelyu. Ibinalik ni Jesus ang buhay nitong lalaki. Kutnan da ko pu nung mekiramdam kong masalese keng bandang umpisa ya pa mu ning ebanghelyu ini. Nukarin ya kanu menibat ining lalaki? King sementeryu. Ibat ya king sementeryu. Ibat ya king lugal da ring mete. Ing sementeryu pung amanuan da, e na naman kalupa ring sementeryung balu ta ngeni, o kaya Memorial Park. Nune ing sementeryu, ken la pung kuweba. So, pwede ka talagang manuknangan. So, this man, he came from the place of the dead. Ibat ya king lugal da reting mete. Nanu ing kabilyan na niting lalaki? Alipnan de reng marok a espiritu. E ya mu metung a marok a espiritu, nune dakal lang marok a espiritu. Inya pin yang kitnan neng Jesus, "Nanung lagyu mu?" Nanung pekibat na? "Batalyon." Buri nang sabian, there are thousands of them. Dakal a marok a espiritu. And because of his condition, this man was forced to live outside of the community. King lual na ning balayan, king lual na ning komunidad, makakawani, makalaut, makadistansya karening aliwa. So he was living in isolation. The man was living in isolation. Makakawani ya kareng dakal, makadistansya ya kareng aliwa. O, among, e ne man talaga magdili-dili. Atin ne man kayabe, kayabe no pu reng mete. Wa, kayabe no ring makakutkut ding mete. Pero e mu no man akasabi. Wa, among, e wari, dakal lang marok a espiritu, so atsu la kaya, e ya magdili-dili, kayabe na la. Wa, pero alipnan de reti. He is possessed by these demons, by these evil spirits. Ala yang kalayan. He doesn't have freedom. He was living in isolation. Mabie ya pa, balamu mete ne rin. Amen. Mabie ya, dapot mibie-bie ya, busal da ring mete. Balu yu pu, e ta papansinan, pero neng kai, makanyan mu naman ing malilyari king paligid tamu, mekad karing pamilya tamu. We can be together in one group, but we live in isolation. We are isolated from one another. Minsan pu, disnan ku la king lalam ning kumbento, keta sala ning kumbento, dening mag-serve a anak king parokya ku. Abe-abe la, tahimik la. Ot tahimik la, uling atsu la ngan king karelang cellphones. Ngaku sinabi karela, "Mipapagkwentu ko pa? Misasabi ko pa?" That is a very common sight nowadays. Grupu la, abe-abe, pero e la misasabi. Uling maka-cellphone la ngan, makatutuk la ngan karing gadgets da. Isolated from one another. Even pu karing pibale-bale, karing pamilya, pwede pung malyaring makanyan. Don't get me wrong. Maragul pu ing saup ning cellphone kekatamu, ding gadgets tamu, king bie tamu. But sadly, there are times this very thing that's supposed to connect us to one another or even to the world can be the same thing that isolates us from one another. Amen. Check yu pu ring pibale-bale yu. Check yu la ring pamilya yu. Pota mengari nong sementeryu. Uling king sementeryu, deng makatuknang mete. Alang pamisabi. Pota in your family, you are like living among the dead. Ikayu pung miasawa, ikong talasawa, mipagkwentu ko pa? Misasabi ko pa pu? O pota ikayu mismu, e da na ko abagut karing cellphones yu. Deng anak, deng kekayu pung anak, kilala yu pa? O pota isolated no kekayu? Pota marayu na la makakawani kekayu? Uling mas buri da pa ing magkulung king kuartu o kayabe da la ring barkada da, deng kaluguran na. Kaya no akakasulu man king pamangan king lamesa. You see, we can live together, but we are isolated from one another. We are like the man in the gospel in many aspects. Makatanikala, magagapus karing miyaliwang bage, alipnan da ring miyaliwang bage that prevent us from living as we should. Aliwa naman ing cellphone mu ing pwedeng manalipan kekatamu. Atin aliwang bage that can enslave us, that can restrain us, that can prevent us from living as we should. Halimbawa, deng bisyu, deng addiction, a e mu abili-bili, makasira king bie mu. Pero e mu lakwan. O teka ku mawala karin. There are things and even people that can prevent us from living as we should. Mabuhay ng tunay. E wari pu ing kasalanan, makanyan mu naman ing epektu na. It isolates us from God. Darayu na katamu king Dios, kakawani na katamu king Apung Ginu, pupututan ing pangataid tamu king Dios. Inya pin pu, e wari king kumpisal, nanu pung aus tamu king kumpisal king English? Confession. Nanu pa ing metung tang aus king sakramento ning kumpisal king English? Reconciliation. Reconciliation. Kasi potang mikakasala ka, mapuputut ing pangataid mu king Dios. Milalaut ka king Apung Ginu. But when you go to the sacrament of reconciliation, itang mapuputut, mitataid. And so, mibabalik ing kekang ugnayan king Dios. Sin can lead us to eternal isolation from God. And that is hell. Complete, total isolation from God. Ing kabaligtaran ning alang anggang bie, alang anggang pangakawani king Dios. So going back to the gospel, Jesus healed the man. Tinabi na la reng marok a espiritu a pipigil kaniting lalaki, ban kanta mikabie. Jesus brought him back to life. Or shall we say, Jesus brought life back to this man. From a life of isolation to a life of communion. Nya pin in the end, e wari, mekapagbalik ya karing pamilya na, mekapagbalik ya king keyang komunidad. Ibinalik ang buhay sa kanya. E ku pu balu nung ninu kekayu reng atsu keti ngeni, uling atin lang pangading kamag-anak, kapamilya, kaluguran a masakit. Kaya wari pu dakal mumunta keni king shrine tamu, o yan ing karelang intensyon. To pray for their loved ones who are sick, who are ill. Pinagdarasal nila ang buhay ng kanilang mahal sa buhay. Bang kanita mituglungan ing bie, bang kanita kumaba ing bie, bang kanita mibalik ing bie, uling neng ating sakit, milalako ing bie, milalako ing sigla, milalako ing saya ning tau. Ipinagdarasal upang mabuhay, upang maging buhay na buhay muli. At lalapit tala king Ginu ing panibatan ning bie. At pasaup tamu, pasaup tamu king Nuan a Birhen ning Lourdes, ing Birhen Maria, a migdala king keyang sepupunan king Ginu ning bie. So, kapatad, kaniting kekatang kapagmasusyan, kabang panalangin tala ring masakit, manalangin tamu mu naman para kareng sarili tamu. Para kareng mialiwang bage a manalipan at pipigil kekatamu. Ban kata mikabie tamung tune, kumabie agpang king kaburian ning Dios. At aduan tamu king Ginu, dinan na katamung kalayan at kapaldanan kareti. And of course, We ask for the prayers and intercession of our Blessed Mother, ing Nuan a Birhen ning Lourdes. Amen. Talakad ta pu ngeni, at king saup da ring panalangin ning Nuan a Birhen Maria, ilapit tala king Dios ding kekatamung kayadwanan. Nga tamung manigapu keya. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring mangarok a espiritu. Para king kekatang Papa, i Francisco, ing kekatang Arsobispo, i Florentino, ding sablang ministru, at ding taung keyaus dang tairan at suyuan, manalangin ta king Ginu. Para karing susuyu kekatamu king gobyernu, at para karing sablang mipagkatiwalan para king kakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Para karing taung maglakbe king mamanla, king angin at dayat malat, para karing sablang makasukul, at para karing alang katuliran a pangalako kalayan, manalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun kaniting banal a lugal, king kasalpantayanan, kagalangan, at lugud king Dios, manalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, ilinos sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu sana ring panalangin ning kekang Santa Iglesia. King lugud mu, ika na pu sanang mangapmu king kakulangan ning kekaming kasalpantayanan. Tingan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mipaligan ka sana kareti pung ain yampang mi keka kaniting pamigaganaka king nuan a martir i San Blas. Antimo nung makananu kang mipaligayan king pamibubu na king daya na alang-alang keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man, nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Uling ing dayang bibu na ning nuan a martir San Blas, king pamipakilala na king lagyu mu, at king pamakiwangis na kang Kristo, papasyag na la ring makapagmulalang dapat mu. Karing dapat mung deti, gaganapan mu ing kabanalan, at pagkaluban mu lang sikanan ding maina, balang makaibie patutu dikil keka, king kapamilatan nang Kristong kekaming Ginu. Uli nita, kambe ding sablang upaya ning banua, ikami man paligayan da ka keti king yatu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan pu sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Blas, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kakaban ding panaun apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus ta ngeni king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at migabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Bie ta pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Bustan yu pung pasalamatan taya ing kekatamung mignaun kaniting misa. Ya pu ing kasalukuyang kura paroko ning Holy Face of Jesus king Arayat, Pampanga. Alang aliwa pu i Reverend Father Jeffrey Luhi Maghirang. Palakpakan taya pu. Among king lagyu da pu ring bibilu king Rectorate Finance Council, kambe na pu ning kekaming rektor, i Among Elmer. Pasalamat kami pu king kekayung pamakiyagum king kaduang aldo ning nobenaryu bilang kapagsadyan king piyesta nang Apung Lourdes. At bukas pu ing kekatamung magmisa, iya pu ing kura paroko na ning Santo Rosario Parish, king Tinabang, Magalang, Pampanga, alang aliwa pu i Reverend Father Fiel Pareja. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. Banal a Ibpa, kamtan mi pu sana king banal a sakramentong tinggap mi, ing tetagan a lub a kawangis nitang pigkalub mu king nuan a martir San Blas, a meyakit katapatan king pamanyuyu na keka at migtagumpe busal ning kasakitan a keyang delanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing panalangin ning Yubileo. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak Jesucristo, a kekang kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Gisingan na sanang pasibayu kekaming nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Yubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen kalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Nya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu. O indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Palakpakan tayu pu ing Nuan a Birhen ning Lourdes. At ngeni pu, bayu pu ing tauling bendisyun at ing pamambendisyun king agua bendita. Uling pung kapiesta nang San Blas, agkatan ku la pu retang ninuman pung ating kekayung panamdaman, bisang mabendisyun kapamilatan niting panalangin nang San Blas, ban lumapit la pu keni king arap. I San Blas pu, kalupa ning sinabi ta nandin, yang patron lalapitan da ring ating kapanamdaman king batal ampo pa pu king akmulan. Duku yu pu ring buntuk yu, at aduan tamu ing panalangin nang San Blas. Ibpa ming mayupaya, ginamit kang kasangkapan kareng talasuyu mu, kalupa nang San Blas, ban magkalub kapaldanan, kagalingan karing masakit. King saup da ring keyang panalangin, aduan mi pu ing kekayung tagkilan yu la rening kapatad mi, pagkaluban yu pung kapaldanan king nanuman karelang panamdaman, king karelang batal o king akmulan. Tingan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. San Blas, ipanalangin mu kami. Pwede ko pung magpila na muna. Talakad tamu ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayung Dios, ubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.